Uqduq tanq maqle lawr, iqnan nar daega kaq-anr yaecaer bar gar oe lawr, ngaq taef barlar-aer lawr. Nymr miqshiq yawshiq jawrgar yawkeuv taq ma lawr, daqyan ha deuq ghawqmya jawrluf-anr gardeuv bae lawr. Ngar bar tawqtawq-aer cae. Ngar ghaq cawq-anr maqdur ngaq-awr. Aqmyanluf maqjawr ni zaqkeuv ya paw de, yaq maqkeuv lar nya-eu nar. Aqmyanluf maqjawr ni ghawq-awr yaer-eu nya. Miqshiq-awr ni yawshuif le-eu yaf nar le. Nar ngamaf oe ghaq oe taef ghae hae. Nar paw tser irjiv taq-awr nae jawr-awq lawr. Nar aerma guiqlanq heughaq terkhof lar-eu lawr. Aqyuif aqnyir deuq heugar nuirpov nuirtsaq lar jir-awq de lawr. Heugar nuirtsaq lar jir-awr nae miqshuif yawshuif-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer hanya ni gharduq aerma. Kaqbof miqshuif yawshuif garma can ghae nga lawr. Yawshuif aqma da.